UPDS pen sarkar lamdon kachitoga hut clause doan aputhak abi ki roi thu amai kangni. Dr. Dibendata phat apran karmo dat aputhak ghontain koira phria pharman Hamran Civil Hospital along Dr. Atum Sekelang Kangton. Sarendap kapathuak lamalong kechengsi Monsters Knockout Football Tournament ang dungkiti. Kardom pini prime time berta ke thanabang nilisami marvelous rong pharpi non arju iktha berta ang tonpen pinyanar lopor KARBI ANGLONG Autonomous Council Conference Hall along Central State Sarkar pen UPDS asong atumang bong MOS lamdon kachetogalong kedoan clause aputhak pini KARBI ANGLONG Autonomous Council CM tuliram ronghang pen japonsi avikirui amai kangni Kedamtang suruhini da crazy aningkan phaikuni ni phaing koira phorni Central Sarkar State Sarkar lapen United People's Democratic Solidarity mate UPDS asongang bong MOS lamdon kachetogalong clause kedoan aputhak pini avikirui thu amai ingnipon Mayalong KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM tuliram ronghang kacharipon avikirui thu Mayalong KARBI ANGLONG Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghi KARBI ANGLONG Autonomous Council EM MEC KARBI ANGLONG Autonomous Council Secretary lapen Saipu Saipiatum Chatongdun Mayalong bangso MOS clause doan aputhak penangan RD dojot chingwai ponsi kidoan clause da project report assessment ketangte da jok kewangji jitini phai phorni ansi avikirui thu amai kapado ponthuji aphansi Secretary lapel Saipu Saipiatum aphan pachini pontu News Desk report KARBI ANGLONG live Indian Medical Association Assam State Branch lapen Assam Medical Service Association atumpen patir pi ponsi Assam angkang pi ghonta koirapli sekelang asai keklem kachikhang arta keto Dr. Diben Datta phan Jorhat tiok TST along sekelang abang phua phan rathor pakpen kechok ke theng pen kapathia phuak ningduk chipidun si ada porphai trok pen chitini phai phliada porphai trok an tongse koda ke sopen an parke sekelang le dejia phan kachesongang thek chipaklang dun Munida pran ke soson krehini pen kerai komji aphan biji dowai ki pi kilang kachepadugalong inut Jorhat tiok ti estate pen kisu kachewana bangpi asang ted kijut kogajok rathor pakpen areng hukapa sohir kangtang ragajok Dr. Dibendata Jorhat Medical College Hospital along achithe chiwung dedlo sekelang kachekhang kachekroi dunang thek Hamran Civil Hospital along ta Dr. Klembang Phu an parta saikhi do anta ningduk chepaklang dunsi sekelang asai hemalong do prong si thek ponlong halapu kaya teng se kachilang kiwangatum Dr. tum sekelang le dada jok manghu prong si aphi ke kam khialu tarpang thegalong ke theglong pen ahem chidam rinti lali dak chelang ipuke ni ke wang ke mane ke soson do doktor pani tawi silang non doktor bang da ke bang ni da ke bang chini da mali dakta dui bon pu ate khas ke bang hai hamra no se hospital an anon habe sosini chini dam da no pini strike do pa aputhak sabso mane lang thanon pachini dun do ma pachini alam thi ni ya jong lis dan ke ba nang lang ada doktor tum do ma ve doktor tum ajak abi bon abi thai ne pini bon nali ko nat pen lo ke bang langsung ti ben ko pia ke solo nali pini intum long tan de keng pen tong bang ma mate gari mana do gari ta an non ke sona chelang lo doktor mane nang lang le pu ko la pini lang le pu de News Desk report KARBI ANGLONG live Hamran Business Association pen patir pi ponsi KARBI ANGLONG arlo beha bepar kachukle mate chojor chulang hin kapangdang ponji aphan jirukin dengalong beha bepar kachukle matum pen chetong damsi arsikjet amai ingni West KARBI ANGLONG Soil Conservation IB along Business Association atuma hin pen jirukin deng along ta isi beha bepar keklema dim lo pu pen RDP kachuti ki aradatum pusitame kachojor kacholanga dim donang jipu mathadamsi jirukin deng along kido beha kachuklem bo matumanta RDP dun amayalong alohi sarpo aman pen Paul ingti sarsing ingleng borsing ingti lachit tirang lapen bimola durong piatum chetong dun
Jirikindeng Business Association Kachari Ponji aphan Sarsing Terang aphan Maipu Babutimung aphan Dun Maipu Dipendra Rongpi aphan Kongchun Bang Arpu Pek Ponsi Bangso Jirikindeng Business Association Misen Ingtangkring Pen Kachari Ponji aphan Than Paritikang Itu mah MC do kerja lo along kerja so kacong toyot si batai ku ano ne an uwe det ke ba uwe det an pini bang cengkok kilo kan itu mah bang langsan dengan ding bang de pasti noni prang bang kene di punya bang ke gadi motor tak ini hang kan dia gadi dulu putih itu situ dulu dukan buno Bengolia dukan lah itu nam seta siap ke KARBI ANGLONG KARBI dukan dong tak siap ke kopi posi mit angbong itu menjakong citi pe dia itu nang sa aneng bang neri gamat hayok kamat hatere kopi forme News Desk Report KARBI ANGLONG Live Kedamtang Chitini Pai Hiniarni Serendap Kabatsuak Lamalong 7 Monsters Sports Club atum Patir Piponsi Kecheng Si Monsters Knockout Football Tournament ang Dungkiti Patupon Bangso ang Dungkiti Kapatualong Chingri FC Langhon Jarpen Masha A ang Bongsi Patupon lo Kapatu Bomahut Masha FC A Lang Ikso atum Ketheg Munagajok Chingri FC Langhon Jarapan Ball Pumnar Kep an Thapon Halapu Chingri FC Langhon Jaratum Pen Ball Ipumta ke Thaptek Thederajok Masha FC atum Goal Nar Kepen Chingri FC Langhon Jaratumapan Parempon Bangso hut aluhi sarpo aman pen Chinthong VDC Chairman Khorsing Sinar lapen Chinthong Lims Maipu Longsing Kropen Danglok Rongbe Rongthak Rongosar Rubasar Sarkari Gambura Kithegeding atum Chetong Dun Bangso Kapatu Ponalong Kihaya tumapan trophy lapen tangka suripho lapen Kirema tumapan trophy lapen tangka surikethom Best team apan tangka suri isi Best player tangka pharupho goalkeeper ki ongnaya apan tangka pharupho Kapatu esek kilang chari ponji aphan mate referee Daniel Hanse Alfie Jos Hanse lapen longsing ingti atumsi ingsamjin pen pajut pon News Desk Report KARBI ANGLONG Live Pini prime time abirta bangke lapo ansikang ton iglo domi thagme kardom